Mokgadiposo ka Setswana. Moaforika re ntsha matlhodi gape naga ya rantshonyana ke ya nyelela. E nyeletsa ke maitshola a melwena, e nyeletsa ke baeteledipele ba tlhokile nnete, e nyeletsa ke go tlhoka tirisano mmogo. Ka re ke eme ka leoto le lengwe ke le di rotha fela pelo motswedi ipumpunyega kgono e khibidu. Ka ra ke yona Aforika Borwa o mošwa o, a ke yona Aforika Borwa wa kagiso, a ke yona Aforika Borwa wa lerato, a ke yona Aforika Borwa wa kgololesego. Dipotso di gatana melala mme di tlhoka dikarabo. Go bona naga e tswela mo kgabong ya molelo jaana, go bona mabenkele a thua jaana, a re tla re ke tlala kgotsa re tla re ke go fela pelo kgatlhanong le mmuso. Mme ke gana nna ngwa banyana nna morwa mokgadi ke re go fisa ditorotswana tsa rona ga se tharabololo, go thua mabentlele go tsaya dithoto go se mo molaong ga se tharabololo. Ga re tlogela go akanyetsa fa pelo ga kgononnope, re ka toso mogopolo re akanyetse fale. Ipotse gore go tla diragalang ka botlhokatiro, go tla diragalang ka babeeletsi, go tla diragalang ka bagwebisano le naga ya rona, go tla diragalang ka matshelo a rona, go tla diragalang ka kgwebo ya ngwana mmala o sebidu a na le ka go itirela lotseno, go tla diragalang ka ikonomi ya naga ya rona. Mme potso jaanong ke gore go diragalang ka naga ya rona. A bo madiba ba re gobetse difatlhego, a bo thambo ba re huraletse, a re bose mogopolo re boloke bonnye bo re nang le bone. Puo kgolo mo gaetsho ke a molomo, dikgudego ga di ketle di re naya tharabololo, mme di tlile gore ba kela mathata a ka robang le tlou mokwatla. Re tshwaragane le segajetša ke se se tlasega sela ba re ke COVID. A jaanong re tla thiba ntlhefe ga go nna jaana, e keterelwa nto e senang bokhutlo. Mme tla re fela ra ba ra sale re itshwere ditlha, re lela sa mahutsana, re tshegwa ke mahatshehatse. Mme gompieno ke rata gore bokone bophirima ke re sireletse bonnye jo bo re nang le bone. Mokgadiposo ka Setswana, Moaforika Borwa ke re fedise dikhuduela.